tuli , pott on , tulel , mul on pool kilo sealiha , lõikasin sellised parajad kuubikud , panen nad nüüd siia pannile , et ära plommida . nüüd ma lasen 5 minutit vähemalt , ma ei puutu teda . 7-8 minutit on möödas , nüüd ma üritan keerata lihadel teise poole . nüüd üritan neid keerata tüli . nüüd panna juba sibula lisada . sibula annab teatavasti lõpp . korral . lisan ka küüslaugu . ja panen kaane peale . las haudub . kallan need vett juurde . muidu hakkab põhja kinni . nüüd haukan nad pehmeks . paprika . parsem jäädikas . tomat . joola . must piper . kodune tomatikaste . seller kuivatatud . teen ükskord suhkrut . nüüd laseme seal haududa . nüüd on 15 minutit kuskil haudunud . nüüd ta peaks juba pehme olema . minul on kohvikoort natukene  kallan selle juurde . siis peaks valmis olema . proovime veel , maitseme soola . kõik on paras . maitseme ka , kuidas liha on pehme . väga maitsev . super . Merci.